Galpi nihna lai-in ah American-te i galzawhna thusim. Leitung galpi nihna lai-in ah American-te i galzawhna bang hang hiam ci-in ah ngaihsun hi leng, galvan hoih a neih man uh hi, nuclear bomb a neih man uh hi, ahih kei leh Hiroshima le Nagasaki a nuhmiu bong nuclear a khiat man uh hi cih theihhuai hi. Tuate zong a thupi pen le galzawh nadinga a kitangsam pen thute ahi uh hi. Ahi zongin tua teng bang khit ciangin laibute in zong hih galzawh nadingin ah a thupi pen mun kiu khatah mapang hi cih pen mi tampi in phawk kha khin het lo hi. Tua ahih manin tuni-a i gennop thu in ahih leh galpi nihna lai-in American-te i galzawhna thusimah laibu in bangtanin ah panmun la hiam cih kan khawm nuam hi hang. Laibu i cih pen meikhu lo thautang le tua hunin ah American-te i soft power hi gige hi. Leitung galpi nihna a pian ma-in ah Hitler in Europe gam sungah laibu teng ciangtanin ah laibu tawh kisai a gal kipan ma-in ah laibu gal na do khin hi. 1939 May kha 30 ni-in amau Nazi kumpi in Nazi a hoih lohna a gen laibu tampi tak a tul a tulin phaltumin ah susia gawp hi. Hitler in leitung bup Nazi ukna tawh uk ding a sawm hi gige hi. Galpi nihna hong kipat khit ciangin zong Hitler in gal hong zo-in gamte hong zawh khit ciangin ah tua gamte a zo bek hi loin ah tua gamte tua Nazi ukna thu tawh kimakaih ding hong hanciam pah ciatciat uh hi. A zawhnate uh gamte ah laibu salte meihalin laibu manpha laibu thupite susia gawp uh hi. Tua a suksiat lakah mi minthangte i laibu a gentehna in Karl Marx ahi zongin, Albert Einstein ahi zongin, Jack London ahi zongin, Helen Keller ahi zongin, Thomas Mann ahi zongin amaute laibu zong kihel hi. Tua bek tham loin Nazi ukna leitung bupah a kizelh theih nadin laibu bek hi lo, radio tawh a tuamtuamin ah ama i ukna thu hong tangko pahpah hi. Hitler in ama i galkapna ah hih radio le mihing lungsim galdona zang pahpah hi. Gentehna bangin 1939 kumin Piantit gam a do ma-in Piantit galkapte in German galkapte bangci bangin ah nang zo ding hiam cih radio panin ah lungsim galdona gen masa hi. Tua tak ciangin ah Piantit mi khempeuh, galkap khempeuh a lungsim uah en hih bang a thahat gal zo het kei ni ci-in ah lungsim nemna hong om a, tua khit ciangin Germany te in Piantit hong do in a sawt het lo mah in hong zo pah hi. Tua bangmah in lungsim galdona tawh Europe gam khempeuh hong la zo hi. Poland, Finland, Denmark, Norway, Belgium, Netherlands, Luxembourg, tua bang gamte hong la to in, tua bangin Europe gam teng a lak zawh ciangin a galtha hong hat semsem a, America lam gal sim ding hong kipan hi. Ahi ngei mah bangin ah America te lungsim galdona panin, radio panin ah lungsim galdona thugenna tawh gal hong pan hi. Ahi zongin hih lai mun sanah a mun dangte bang loin American te in hih ci banga lungsim galdona le thangsiahna awng lo a, thakhauh a, kilungkhauhsak a, lungsim muanna a neih ding kumpite in hanthotna a langkhat ah amau i khuakim khuapam, gamkim gampam ciatciat a hanthotna gen ahih manin a mun dangte zahin lawhcinna ngah lo hi. Tua bangin Europe gam teng bang hong zawh khit ciangin German galkapte hong tam semsem, a thautawite, a letnette uh zong hoih semsem in ah, tua bangin amau bel a do sawm laite uh zong hong ngam mahmah hi. German galkap sungah a teng sawma galkap a nei hi ta hi. Tua lai santakin American in galkap bekbek 174,000 bek nei hi. Tua ahih manin American ading zong lauhuai le linglawnghuai pian mahmah ta hi. Tua lai santakin President Franklin Roosevelt in gambup ah galkap ding hong kaikhawm hi. Tua bang ciangin ah a ngeina banga galkap a kikaikhawm hi lo ahih manin khangno thahat tampi takin a gam a mi a sa a it manin a gam uh hu dingin gal sungah hong pai a mi tam lua ahih manin tua lai-ah nasia takin training in om nang, an nek nang cih bangte kiginkhot hul tam lo ahih manin tua lai-ah galkap training na munah mun le mual kicin lohna, nek le dawn lem lohna tampi tak hong om hi. Pi 16 pat le sungah galkap guk le giat bang hong om ciang hunah haksatna tampi tak hong tuak uh hi. Tua bangin a training sungun haksatna tuamtuam, lungsim noplohna, lunglenna khangno tampi takte in hong tuak ciangin ah US kumpi in bang hong vaihawm hiam cih leh hih gam le minam a ding a pangkhia i galkapte a dingin ah a panpih sakhan ahi zongin ah laibu salte a gei-ah lamsak ni ci-in ah vaihawmna hong nei uh hi. 1940 kumin American galkap in galkap paltante a dingin ah laibu sal tampi lamin laibu tampi zong hong lei uh hi. A sawtna ciangin ah hun hong pai toto a laibu a lei nading uh sum om nawn lo hi. Tua ciangin galkap ulian makai vaihawmte in hih bang tawh piang lo ahih manin ci-in galkapte a ding laibu, inn ah i laibu i simsate i neih laite a lukhan ni ci-in ah tua bangin a lukhan uh hi. Lamkiu lamgei tengah laibu koih nading bung koihin tua bang ahi uh ciangin ah mipite in galkapte sim ding a laibu hoihte uh tampi piakhia hi. 1941 kumin Japan in American-te i pale seihkan bom hong khiat ciangin ah American-te in zong Japan gal hong cingia in tua ciangin Germany in zong American gal hong cingia hi. Galpi hong tung hi ta hi. Gal hong kipat taktak ciangin ah galkapte a ding laibu kaihkhopna pen Victory Book Campaign ci-in ah VBC, mipite tungah galkapte a ding laibu hoih a sim theih nadingun ah campaign nasiatakin hong bawl uh a, tua lai-ah mi minthang tampipi, ulian tampipi, Hollywood menta ahi zongin ah mi minthangte zong hong kihel in ah tua campaign lawhcing mahmah in ah laibu tampi le laibu a ding sum tampi ngah hi. Ahi zongin tuate tampi om hangin a haksatna na om lai veve hi. Tuate lakah tua bang laibupite galsimna, galphual ah, galmaitang ah kipawkawm thei lo ahih manin tua pen nawngkai mahmah hi. Tua khit ciangin a hanciamna uh hong behlapin galkapte ip sungah a kipua thei ding laibu bawlkhiat ding hong pan uh a, tua pen Armed Service Edition, ASE ci-in ah min hong pia hi in ah, tua laibute in galpi nihna lai-a galdo galkapte i lungsim a natnate a damsak, a hanthawn, a kizang thei mahmah galhiamte letnete ahi uh hi. Laimai zanga banga a gol laibute zong galkapte i angip ah a ta dingin ah a neu in bawl uh a, galkapte in tuate galsimna ah pua in haksatna a tuamtuam, lunglennate, lunggimnate a do zawh nadingun ah tua laibute in man nei mahmah hi, kizang thei mahmah hi. Tua bangin laibu tawh a galdona hangin American-te in Nazi Hitler i laibu tawh ama i Nazi ukna lungsim galdonate amau na nang zo hi. Tua a nang zo lo gam, Europe gam le a dangte in tua Hitler i thangsiahna sungah awkin gal zong a na lel uh hi pah hi. Galpi hong lan lai santakin Hitler in ama i tangthu a kiatna Mein Kampf cih laibu hong thoh in, tua laibu in ah minam kihuatna, kideidanna tampi adin leitung bup ah kihawmkhia hi. Tua laibu pen leitung bup ah a kithohkhia laibute lakah a lauhuai penpen laibu khat ah a kiciamteh ahi hi. Tua bangin gal zong kido, huih lak gal zong kido a, American kumpi thuneite in tua bangin Nazi hoih lohna mipi in a tel theih nadingin bang hangin gal kido hiam, bang hangin hih Nazi kideih lo hiam cih a thu a thuk zaw in mipil misiamte in radio pan hitaleh, melmuh tongsan pan hitaleh, nisim naisimin thu gen a, bangci bangin ah hi lehang in ah daihna, galvenna kingah thei ding hiam, bangci bangin ah i galkapte panpih thei ding hiam ci-in ah thugen siam le mipil tampi takin nisimin ah thu genin ah hanthawn den hi. Tua bang bek tham loin galpi i hoih lohna le galkapte i tawsawn ding thapiakna a tuamtuamte, lungsim natna panin lungsim damna ngah theih nading cih bang lai-atte zong kisamin, tua bang laite tungsiah tungah kitenin hoih a sakte uh laibu in thoh in, tuate galkapte tungah laibu neu in kibawlsakin kipuaksak hi. Tua hun lai santaka galkapte pen khangno kum 20 gual vive ahih manin galmai-ah haksatna tampi, lunggimna tampi, a lawm a gualte uh amau mittangah misi tampi, liam le bai tampi, mihing sun lo zah dongin ah a khut a khe a ngawng kitanin si tui bangin a luang a muh ciangin ah a lungsim uh na in, a lungsim uh kilatin, a lungsim uh lau den ahih manin tua lungsim a daih theih nadingin ah hih laibute in zatui hoih pen, zatang hoih pen suak a, hih galdona ah a kiu khat ah a manpha mahmah galhiam khat na hi gige hi. Bek tham loin galkuan ciah zel un a om phial zongin galkapte in amau a thuak uh haksatna le a gentheihnate a nuapa a sanggamte uh zong gen nuam lo, theisak nuam loin laikhak bek ahi zongin thu a kizak uh ciangin senpi hi, lem hi, nuam hi ci-in ah gen pahpah hi. Amau i lungsim thuaknate suahkhiat theih nadingin galkapte in zong hih ci bangin lai-atte tungah amau i thuakna haksatna le a lungsim tawng uh a om thute lai-in gelh zel uh a, tua bangin a haksatnate tungtawnin lai-at siamte in zong tua tawh a kituak ding laibute khak zel cih bang ahi hi. Gentehna in ah kum 20 a pha galkap khat in A Tree Grows in Brooklyn cih laibu a sim khit ciangin ah tua hangin ah amah le amah kithatin si mai leng a cih kawmkal ah lametna nei-in amah le amah kithat loin nuntak ding teelzaw a, tua lai-at pa Bessie Smith kiangah lai-at in tua nangma lai-atna hangin ah a si nuam kim lai ka lungsim bei, ka lungsim na mahmah pen tha hong pia in, tu-in ka gam ka lei a dingin, ka mi ka sa, ka u ka nau a dingin nungta in galmai limtak nawt ding cih lungsim hangsanna le lungsim khauhna tha hong pia hi ci-in ah laikhak thei zel ci hi. Tua bek tham loin gal hong ven ciangin zong gal sunga laisim galkapte a nungta laite in galpi hong ven ciangin a nasep ding uh tampi hong theih lawh hi. Tua bek tham loin US kumpi in zong galkapte a khawnkhong le a mawkna a laisin theih nading program hong bawl a, tua lai-ah galkap tampi takin a galkuan sung uh a laisimte uh tungtawnin mailam hunah nuntak khuasak zia ding, nasep silbawl ding, amau i ukna tawh le amau i kivakna tawh a kituak nekzonna nasep dingte hoihtak teel thei-in hoihtak hanciamin sangkah uh a, tampi tak zong engineer le doctor pipi a la a ngah galkap sung pan tampi om hi ci hi. Tua bangin galkapte galven khit ciangin lungsim khauhtak le hanciamna tawh laisin a lawhcinna tampi a ngahna uh a hang a kikan ciangin tua bangin a laisimte tungtawnin ah pilna, theihna, ngaihsut tehkak theihna tampi khantohna ngah ahih manin tua hangin ah galven khit ah lawhcinna, lungsim daihna le lungsim khauhna a ngah hi ci-in ah mukhia uh hi. American-te in galpi nihna a galzawhna uh pen letnet hoih tampi le a nukbiu bong hang zong hi sam napi-in tua galkuante i lungsim a thuak uh haksatnate a phutan zo ding, gal a zawh theih nadingun tawsawnna a ngah dingin ah laibute, lai-at thuhoihte in ah kiu khat panin ah malim pan mahmah hi. Tuni mimal kim i nuntakna ah zong i galpi kibang lo ding hi. Innkuan sung ahi zongin, cidamna ahi zongin, mailam kalsuan zia ding ahi zongin, sumzonna paizonna ah kim le pam ah i tuak, i thuak le i galpi bangci bangin zo ding hiam, bangci bangin lungkia lo ding hiam cih le laibu hoihte sim a, tuate tungtawnin tha la le hangin ah thathak tampi kiguanin i galpi kizo thei ding hi. Tuni-in Kawlgam le Zogam ah i thuak i tuak galte zong mihing thagum hatna le thauvui thautang bek tawh i do leh khat veivei ciangin guallelhna, lungsim natna tampi om thei hi. Tua a muna a omte, i galkapte a lungsim uh a khauh nangin, a lung uh a kiat loh nangin laibu hoih le thuhoih tampi sim a a zak ding uh kisam hi. Tuni-in nisim naisim a gal a do den mihing i hih manin tua i galdona i lungkiat loh nang le i gualzawh theih nadingin ah thu le la tampi, hatna tampi kisam a, tuate lakah laibu hoih sim dingin zong a thupi mahmah kiu khat pan kihel hi cih phawk ni. Tuni-a i gen thu ahih leh lai-at siam Molly Gottfried Manning in a at When Books Went to War a cih laibu panin ah a tomkim in ah i gen hi a, a laibu a sim nuamte in zong a kiningcing takin ah kisim thei ding hi. Galzawh nadingin laibu in zong a thupi mahmah hi. Tuni-in na gal lian pente na zawh nadingin laibu hoih, laibute in a kiu khat panin kisam mahmah in manpha mahmah hi cih a kitheisak hi hang.